Mayap a bengi pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. Homer Liangco, De Jesus and Calma family, Mr. and Mrs. Florante Layug, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Lakzamana, Ellie and Lady, Carlos, J. Yumul Architectural Services, Joren and Maan Alfonso, Mayor Diman, Council Jude Edward, Captain John Edward Datu, Fidencio Gozun, Mr. and Mrs. James Ronquillo, Mr. and Mrs. Vincent Gozun, Mr. and Mrs. Julius Velasquez, Maria Fe Gozun, Lourdes and Sonny Pamintuan, Jess and Nida Mercado, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyo, Paula and Ronnie Buot, Laarni and John Mark Galieno, Mikey and Marvin Buot, Scarlett Kate and Chelsea Lorraine, Renato Esteban, JC Esteban, RJ and Melody Guevara, Will and Belle Quintano, Lot, Eunice and Sab Quintano, Dane Hampak, Mr. and Mrs. Joseph Sarmiento, Mr. and Mrs. JC Sarmiento, Justin JP Sarmiento, Sambilay and Garcia family, Digna and Jane Sambilay, Alexis and Anjanette Garcia, Alan and Lota Garcia, Mr. and Mrs. Camilo Angeles, Mr. and Mrs. Cesar Mendoza, Joey Co, Homer and Vilma Valencia, Arturo Zabala, Rodrigo Sumang Jr., Esmeraldo Sumang, Randy Balgomera, Hill and Heidi, Tuliao family, Mr. and Mrs. Odilon Cunanan, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, Mr. and Mrs. Jacqueline Gamboa, Mr. and Mrs. Kaylin Luna, Mr. and Mrs. Gerald Dizon, Mirna Cortez, Ronald, Arlene and Aaron Soriano, Mr. and Mrs. Arce Mamukud, Lucy Mamukud, Mr. and Mrs. Dante Zablan, Remedios Pangalo, Fe and Joey Pasion, Henner and Giselle Lampa, Edwin and Myra Guevara, Glad and Levi Tayag, Roel and Alice Lacasas, Mr. and Mrs. Francisco David, Albert and Beth Samia, Don John and Casey Nabong, Rome de la Cruz, Federico Nakpil, Erickson and Jeline Rivera, Eric Nel and Athara Therese Rivera, Judy and Gianna Rose Dizon, Brian and Kathleen Mendoza, Mr. and Mrs. Danilo Garcia, Mr. and Mrs. Roderick Garcia, Mr. and Mrs. Magin Garcia, Jarel Viray, Gareth Viray and Adrian Pineda, Jennifer and Marlene Garcia, Cherry Gamboa, Resel Gamboa, Romel Gamboa, Ruben Gamboa, Romy Gamboa, Susan Gamboa, Ricky Gamboa, Nelson Drugstore, Sweet Avenue Food Services, Jen's Chocolate Store, Manlapaz and Ocampo family, Brian Construction Services, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Aurelio and Rowena Escoto, Lourdes Escoto, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Marie Julie and Rose Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan, Hasmin and Janessa Singyan, Kenneth and Don Kasama, Mr. and Mrs. Edwin Cunanan, Mark and Eliza Cunanan, Mr. and Mrs. Alejandro and Florita Sumayang, Lorna Reyes, Edwin Malig, Mr. and Mrs. Cyril Malig, Mr. and Mrs. Andrew Simpao, Mr. and Mrs. Lindsay Malig, Mr. and Mrs. Chimroy Solis, Jovita Solis, Chen Solis and Ed Laksamana, Limay Solis, Michael and Leslie Lampa, Atienza family, Engineer and Mrs. Ferdinand Ocampo, from Mark Builders and General Merchandise, Mr. and Mrs. Mark Christopher Ocampo, Fidel and Marisa Gozon, Lawrence and Rochelle Ann Ocampo, Madel, Jim B, Jean Matea, Marina, Ian Patrick, Judy Ann, Michelle, Nino, Yel J, Luigi Gamboa, Kelvin Tolentino, Aaron Nicdao, Neil John Siron, Jake Carreon, Devesa and De Leon family, Elvin and Ellie Yumul family, 88 Red Pocket, Ocampos Trucking Services, Siron and Navarro family, Mr. and Mrs. Nong Fernando, Jonathan Fernando, Paul Andre Fernando, Christine Fernando, Mr. and Mrs. Remio Carrion, Jemar and Jenny Ocampo, Julie Manipon, Marlon Manalo, John Benneth Viray, Mervin Maniago, Renato Mamukud, Jezreel Vital, Renato David, Maria Liberty Isip, Erlin Cortez, Agnes Sarmiento, Remedios Sichon, Noel Yalung, Isabel Bautista, Rosen and Alma Limbitco, Edgardo and Nathalie Miguel, Jesus and Marilu Galura, Efren and Perlita Bognot, Ricardo and Marietta Henzon para king karelang 45th wedding anniversary. Noel and May Payumo para king karelang 34th wedding anniversary. Noel and Celia Manalo para king karelang 31st wedding anniversary. Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, Barangay Pastoral Councils, Chapel Pastoral Councils, Community Pastoral Councils. Para king aldo ning kebaitan da ri Lourdes David, Cyrus Galang, Norma Sumang, Hener Lampa, Annalyn Pinlac, Evelyn Sotomayor, Annalyn Manalo Pinlac. Para king kayadwanan da ri Catherine Yambao, Aster and Remy Dizon, Christopher Velasquez, Samantha Kate Zablan, Jenaline Villafuerte, Joseph and Mylene Pring, John Paul and Kimberly Villafuerte, Anthony and Cindy Cunan, Edilberto Garcia, Justin Niña Carrion. Para king malagwa rang kapaldanan ri Edwin Lampa, Delfin Velasquez Jr., Beth Samia, Teo Nakpil, Rosie Gopez, Marita San Pedro Datu, Maria Concepcion Sibug, Lito Pamintuan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda. Para king death anniversary da ri Ligaya Maning, Gloria Galang, Petronilia Tayag, Joaquin Ramos, Cesar Dimabuyo. Para king 40 days nang Pedro Bemida, 9 days nang Danilo Canlas Sr. at Jonalyn Sunga. Denny Kaiser para king kayang third year death anniversary. Efren Joey, Justino, Benjamin, Eufemia, Irma, Lucita Dean, Teodorico, Cyril, Aniano, Severina, Pastor, Gaudencio, Isabelita, Lucia, Marcelina, Gloria, Salvador, Lourdes, Jonis, Pablo, Rosa, Josefino, Fatima, Mark Christian, Anicia, Dominador, Daniel, Agapita, Marcelino, Susan, Clarita, Brian, Justino, Senen, Marina, Remedios, Jesus, Robert, Alan, Patricio, Alicia, Gonzalo, Alfredo, Melcades, Jose, Jaime, Estela, Philip, Neil, Eduardo, Mary Rose, Aimee, Feliciano, Gomer, Armando, Apolonia, Augusto, Domingo, Jesus, Paulina, Geneva, Aproniano Senior, Roberto, Benedicto Senior, Vicente, Sergio, Josefina, Cesar, Maria, Virginia, Juan, Herminio, Ervin Jan, Rosario, Gian Paul, JC Eris, Francisca, Honorato, Alberto, Fortunato, Josefa, Cecilia, Eddie, Mado, Paula, Potenciano, Apung Hosar, Joanna Marie, Ruben, Jo Marie, Victorio, Rosario, Emerenciana, Roberto, Roberto Junior, Ernesto, Vicenta, Corazon, Salvador, Jarel Kyle, Elacio, Jose, Sercia, Maria, Lilibeth, Jaime, Ernesto, Rodolfo, Ricardo, Crescencia, Rey, Candida, Rosalinda, Erasmo, Gregorio, Piawa, Rogelio, Lucrecia, Charles, Edgardo, Ronald, Patricia, Ricardo, Roland, Constantino Senior, Maria, Remia, Roy, Alfredo, Ariel, Ambrosia, Lope, Lucia, Ramon, Edilberto, Emelita, Milagros, Fredesvindo, Diosdado, Espiridion, Faustina, Tiburcia, Rufo, Maria, Pedro, Gloria, Alberto, Remilio, Joselito Rufo, Jesus, Jason, Amando Senior, Agida, Conrado, Julieta, Gregorio, Marcela at Martha, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Kaniting puntu, pakiramdaman taya ing kaluguran tamung Arsobispo Emerito Paciano B. Aniceto, D.D., king kayang mensahe. Kaganang grasya, pigkalub ning Dios kekatamu, king mayayaring banua, mabie ta pa, atin tamung pamikatagun, pasalamat at susuyu king Ginu ampo rang kaparatang tau. Nya ngana pin San Agustin, nung balang banua metung ya mung kasalanan a maragul ing alako ta king bie tamu, bayu ta mate, maging banal tamu, ala tanang kasalanan a maragul. Deng Griego, atin la metung monumento, ausan deng Janus. Keni ya ibat ing amanung January. At ining monumento ngeni, adua yang lupa. Metung keng arap, metung kening gulut buntuk. Ban nang ipakilala na ing kabaldugan na ning lumang banua at bayung banua. Ing bayung banua, yapin ing arap lupa. Ing lalako na banua, mapupus yapin keng gulut. So, masanting ya pu simbolo ita yan e. Kikit tamu sana, lakuan ta na ing anggang kasalanan, lakuan ta na ing gana-ganang marok a panugali, pamakiugnayan, kulang lugud, e ta bisang magkalub, maibut tamu, at pane tamung mabie problema at perwisyu karing kalupa tang tau. Ing libru ning Apokalipsis, at i San Pedro nang sasabi kekatamu, "There are new heaven and new earth." So, datang ing panaun, ika bayung banua at bayung yatu. Pero sabian ini, e ya yatung material a gabun. Iti yapin ing bayung Jerusalem, ing kayarian ning banua, sasadyan ne ning Ginu kekatamu. Nya sana ining bayung banua ngeni, pero sabian, bayung lugud, bayung kasuyuan, bayung pamanisi, bayung pamagtantung matibe, e tana mikasala, bang kanita, ing kekatang bayung banua, tune yang pamikatagun, lalu tang makilupa kang Kristo. King labiu bantuan ning kapatad kung Arsobispo Florentino Lobarias, payabut mi kekayu ing magrasyang bayung banua at ing masaplalang pamikatagun ning banuang daratang. Ini pu ing malati yung talasuyu, Arsobispo Paciano Niceto, Arsobispo Emerito ning San Fernando. Mapilan pung paganaka, ban maging makabaldugan at solemn ing pamakiagum tamu at pamikasanmetung kaniting kapanyamban. Aktibung makiabe karing dalit ampon pamagkanta, at masikan makibat karing pakibatan king misa. Iwasan ing makipagkwentu o gagawang nanumang makadistract karing sisimba, at papanatilian tamu pu ing solemn ning paligid at ambience of prayer. Potang konsekrasyun at ning kapupus ning Kordero, nung e tamu pu magsilbing siklaud, manatili tamu pung makatalakad. At neng makinabang tamu pu, isubu taya pung agad ing konsagradung ostya, bayu gumulut king pidudungutan ning ministrung mamie komunyon. Dakal pung salamat. Kaniting kabengian, pagmasusyan taya ing solemnidad nang Maria, Indu ning Dios, at anting kapasalamatan king banuang mepupus. Anting balayan a malugud kang Maria, talakad tamu at ikanta ing dalit a pamuklat. Makatipun tamu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Bayung banua, bayung kapanayan, bayung kalam, ngana ning kekatamung koro. Ing bayung banua, ya ing kapigaganakan tamu king solemnidad ning Indung Birhen Maria, anting Indu ning Dios. Ya ing kekatamung pialimbawanan, nu makananu ya sasara ing milalabas a banua, at makananu ya sasaganan ing daratang a banua. Nya ba tamung maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sadya tala ring kekatang pilubluban. Anyawaran tamu king Dios ing kayang pakalulu, karing pinandit e tamu pinsinan ing kayang kalam, ing kalam ning milabas. Antimurin karing pinandit mesira tamu lub king kekatang kapanayan king daratang. Mitmung kapangumbaban nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning banal nang pangaindu ning Nuan a Birhen Maria, birian mung pigkalub king meto ketawan ing kelam ning bie alang angga. Kamtan mi ne man sana ing masikanang pamamilatan ning Birhen Maria, ngening king kapamilatan na, mipasibalyan kaming tinanggap king mismung panibatan ning bie. Jesucristong Anak mu ampon Ginu mi, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Lukluk tamu para king liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Bilang. Ing Ginu migsalita ya kang Moises at ngana, Sabian mu naman ini kang Aaron ampo karing anak nang lalaki. Makanyan yu lang bendisyunan ding Israelita. Ngayung sumabi karela, Ing Ginu panuanan na kayu at ingatan. Ing Ginu aslagan na kayu sana king lupa na at pagkalubanan king grasya na. Ing Ginu pakit ne sana kekayu ing lupa na at atdanan na kayung kapayapan. Makanyan deng ausan ing lagyu ku karing Israelita, at aku, bendisyunan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kalunusan na kata sana ning Dios at panuanan na katamu. Kalunusan na kata sana ning Dios at panuanan na katamu. Kalunusan na kata sana ning Dios at panuanan na katamu. At sunlag ya sanang masala ing lupa na kekatamu. Kanita ing labuad, akilala na la ring dalan mu, at ding bansa, abalu ra ing makaligtas a upaya mu. Kalunusan na kata sana ning Dios at panuanan na katamu. Ding bansa, magsaya la sana ampon pasidalit, mipnung tula ampat ika ing mimiral. Panibalan mu la king katuliran ding sablang tau. Ika ing tumayad karing bansa keti king labuad. Kalunusan na kata sana ning Dios at panuanan na katamu. O Dios, bustan mu ding bansa, purian da ka. Purian da ka sana ring sablang tau. Bendisyunan na kata pa sana ning Dios, angga king mikatakut la kaya ring sablang sepu na ning yatu. Kalunusan na kata sana ning Dios at panuanan na katamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Galacia. Dapot inyang miras na ing mituldung panaun, ing Dios tinubud ne ing Anak na. Mibait ya king metung a babai, mibait ya king sakup ning batas. Ba na lang atbusan ding sasakupan ning batas, at ba na katamung papalyarian mayampun antimong anak ning Dios. Bilang katibayan king ikayu anak na kayu, ing Dios tinubud ne ing Espiritu ning Anak na karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus kaya, Abba, ngana wari, Tatang. Iti ing makapalyari king ikayu anak na kayu, e na kayu pin alipan pa. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na naman kekayu ing sablang mangaintulid king anak na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu at parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Inya marapal lang minta karin Belen, at ikit de karin i Maria, i Jose, at ing bingut a makakera king lalabangan. Inyang atangalan da ita, pemalita ra ing sablang dimdam da tungkul king anak. Ding sablang mekaramdam mengapamulala la ketang belita ra karela ding pastul. I Maria, tindanan na iting sabla, pibule-bulayan na king pusu na. Meko na la kanita ring pastul. Paligayan de at pupurian ing Dios king sablang dimdam ampon tengalan da. Itang sinabi na karela ning anghel, kalabas ning paruminggu, inyang miras na ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemalagyuan deng Jesus. Ing lagyung binie na kaya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Lukluk tamu pu. Happy New Year kekatamu ngan pu. At Merry Christmas pa. Miyayaliwa tamu trip karas keng pampaswerti ampong pampa-good vibes. Mekad nandin, papunta ku king Telabastagan, ban sali kung mapilan a fountain ampong lusis, o mapilan a kwitis. Kakwentu ke ining kaluguran ngana, "Pa-full tank mu ne ing tangki ning saken mu." Sabi ku, "Bakit? Magtas na naman ing gasolina?" "Ali," ngana, "banta New Year, full tank ka. Bang kanita pabanua kang full tank," ngana. "Ay, atin makanta," ngaku. "Wa," ngana. O ita, e ku rin pepa-full tank. Reng aliwa naman kekayu, mekad makasulud lang polka dots. Ninu reng maka-polka dots, atin ba? Medyu madaldum e. Ala tang akakit. Reng aliwa pu siguru kekayu, kumpletu no reng 12 rounded fruits. Tabalu nung kauli yu, labi la pang adua ren. Mekad pengan da na la reng mansanas ampong ubas. Deng aliwa siguru, katmu lang barya king bulsa. Aku e ku buri reng barya, buri ku papel. Nandin, pisasabian mi keti king kumbento, busy na la reng laundry shop. Ay, reng aliwa, e no kanu mananggapan, uling dakal papapipi, dakal maglinis bale, dakal maglinis gamit. Bang kanita, datang ing bayung banua, malinis. Kauli yu kanyan, makalat na naman. Ing metung kareng abe ku, ngana, "Ay, ima ku pu kanyan," ngana, "pamuklat no reng anggang cabinet. Ampong awang, ampong pasbul." Karakal tamu balung pamahiin. Pampaswerte, pampa-good vibes, o reng pamakbung a kekatang daramdaman. Nung yan ing trip yu, walang basagan a trip. Sige. Nung yan ing palage yu makayaus swerte king kekong pabanua, so be it. Usu ing pampaswerte, pampa-good vibes. Nya siguru ing Santa Iglesia, makiusu ya naman galang. Didinan na katamu pang metung pa, mas garantisadung pampaswerte. Mu pin, ing amanung swerte e taya gagamitan king Santa Iglesia, uling e swerte, nune kalam, grasya. Pota kasing sinabi meng swerte, mengari ya mung apamatulusan me. E ya man sasarian. Mekad atsamban me mu. Pero nung kalam ya, blessing ya, grasya ya, sinaria ya. It was intentional. Tinggap me, uling sinaria yang ibie. Nanu ing pampa-blessing, pampa-good vibes a babie na ning kekatamu ning kapagmasusyan a iti? Siyempre, alang aliwa nung ali ing Indung Birhen Maria. Ngana king Ebanghelyo, sininup na iting sabla king pusu na. What does it mean to keep all these things in your heart? She kept all these things in her heart, ngana. Maka-blessing mu rin pala ing sinup mu ing sabla king pusu mu. Siguru nung kutnangan da kayu, nanu la mu ring pisinup-sinup yu king kekong pilubluban? Dakal kayu pakibat, dakal a dakal. Pero aku, uling umpisan taya ing banua, atin kung aduang matingkad a aisip. Nanu la reng bage pisinup-sinup tamu karing kekatang pilubluban? Bage a panibatan da ring kekatang kalam, o kaya ausan tamung swerte. What do we treasure in our hearts? Mumunang dili, our memories. Ala-ala, nga tamu. Pagmasusyan taya iting bayung banua, ining misa para king Indu na ning Dios, keeping our memories in our heart. Nya pin, nanu la mu reng ala-ala a kekang pisinup-sinup keng pusu mu? Potang babalikan mu rin, you look back. You will have to look back. Kaya pin memory ya, milyari ne, balikan mi ya mu. Mapait ya, mayumu ya, masaya ya, malungkut ya, mayap ya, o ali, balikan me. Mekad, akit me ken ing pangimut na ning Dios, ing gamat na ning Dios, gagalo king bie mu. Mekad, ing isipan mung disgrasya, ketang milabas a banua, ngening we welcome the new year, tatanggapan taya ing bayung banua, mekad, grasya ya pala. To see God's hand moving and guiding us is a great gift. Nya pin, potang apituglung-tuglung mu la reng karanasan mu king bie, keng milabas a banua, mikakatmuan kang kapasalamatan king pusu mu. Nya dapat, bakang pane ating sangkan pasalamat, e ka mapangalingwan. Dapat e ka malangi utak. Grateful hearts do not forget. Nanu man ing milyari king milabas, pasalamatan. Kenya lulub ing kasalpantayanan. Among, makananu ku pung pasalamatan, milako ku obra. Among, makananu ku pung pasalamatan, mipate kami ning kaluguran ku, o ning kaluguran ku. Among, makananu ku pung pasalamatan, ing mewala ing kanakung pakamalan. Potang agyu mung pasalamatan anggang ing mapait, anggang ing masakit, kasalpantayanan ing aus kanyan. And we surrender to God all that was keng milabas a banua. We keep in our hearts our memories. Kadua, we keep in our hearts our dreams, deng kekatang tagimpan. Makanyan tayang sasaganan ing bayung banua. We remind ourselves, paganaka mung pasibayu keka, nanu ne kasing pangarap ku? Potang akalingwan mu nang mangarap, potang akalingwan mu no ring kekang tagimpan, deng kekang panayan king bie, your dreams and aspirations for the future, ala na kang panayan pa. Ngara pin, a man without dream is a man without hope. Nya potang ing metung a tau asasabi na pang the best is yet to come, aburi nang sabian katmu ya pa kapanayan king bie na. The best is yet to come. Keng mengapalyari keka king bie mu, mayap a bage mengapalyari king bie mu, kontentu na ka? No. The best is yet to come. Kareng mangasakit a milyari king milabas, yapi na ita? No. The best is yet to come. Potang agyu mung sabian yan, maswerti ka. Blessed ka. Uling balu mu, e ka mipaburen. E ka mipaburen king milabas, e ka mu naman mipaburen keng daratang. Agyu mung tanggapan yan, agyu mung kaulan yan, agyu mung paniwalan yan. Nung agyu mu, blessed ka. That's what it means to keep things in your heart. Nya ngana nang Apu Setu nandin keta mensahe na. Nya siguru ing lagyu nang January, pemalagyu de keng Roman god Janus. We look back, our memories, we look back keng milabas with gratitude. Kapasalamatan. Nanu man ing milyari, pasalamatan. That requires faith. And we look forward. O ita ing lupa king gulut, o ing lupa king arap, we look forward. We look forward to the future with hope. E ka paisira lub. Ngara pin, salese mu rin, maluat mu pin. Pero salese. Nya pin kaniting misa, ing Indung Birhen Maria, ya ing kekatamung pampa-good vibes, pampaswerte, pampa-blessing. To keep things in our heart. Nanu la reng pisinup-sinup keng pusu, alaala at mga pangarap. Ren ding magdalang maragul a kalam keka king bie mu. Nya king ditak pung pinandit, dinan da kong ditak a minutu. Ganakan ta la, nanu la reng pasalamatan tamu keng sasaratan nang banua, king year 2025, nanu la retang pekapasalamatan mu king bie mu a milyari keka? Ditak a minutu, balikan ta la. O ngeni naman, nanu la reng kekang pangarap pa? Nanu la reng kekang panayan pa ngening year 2026? Paganaka mung pasibayu yan king sarili mu, e mu sa kakalingwan. Uling oren ding maging laman ning kekang panalangin, oren ding kekang babakalan, bala na mung pupunta ka king pisamban. Ding kekang panayan pa, ding kekang pangarap pa. E la sana lalabug, e la sana matatda, e la sana mawawala. Nanu la ren? Sipan ta la. Aliwa mu deng pamakbung, aliwa mu deng prutas, aliwa mu deng coins, aliwa mu deng polka dots, deng magdalang suerte. Ing pekamaragul tamung agimat, ing pekamasikan tamung anting-anting, ya pin ing kayapan na ning Dios king bie tamu. Pepakit nang kayapan king milabas, at pakit ya pang kayapan king banuang daratang. We are not siniswerte. We are blessed. Uling sasarian na katamung pagkalaman na ning Dios. Nya pin nganang San Pablo king kayang sulat, king kaduang pamamasa, Inampun na katamu ning Dios, e tana alipan, nune anak na katamu, uling inampun na katamu kang Kristo Jesus. E suerte yan, nune kalam. E suerte, nune kalam. Ing Indung Birhen Maria, ya sana ing kekatamung pialimbawanan. Ninu ing tune nuan? Amen. Credo in unum Deum. Ing Indu ning Dios, ya ing pekamaulanang bansag Maria, king kapakumbaban ampong katapatan beit ne ing Anak na, ing alang anggang Anak ning Dios, ing amanung mikatawan tau. Abayan taya ngeni king panalangin, lumapit tamu king Ibpa. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king banal a kapulungan, mikakablas kang Maria, ban tapat tayang adala i Jesucristo king yatu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing sablang tau atyu lalam nang kalingapan Maria, ban kaniting daratang a banua, tamasan da ing kapayapan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing masakit, ding pakakalulu, ding maliligalig, ampon ding mipabustan, ban mipakasnawan la king kapamilatan ning mayupaya nang pangakambil ning Indu tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pamilyang magmasusi king bayung banua, makapakirake la sana king saya ning pamilya ning Nazaret. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing meyangu na bie, ban ing Dios, pagkamalan na lang kapayapan, mipagkalam ya karela. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Kaniting kapagmasusyan, kambe da ring kekatang panalangin, anyawaran tamu king kekatamung Dios, kapamilatan ning panalangin ning Indung Birhen, ing dinan na katamung pusung mapagpasalamat king milabas, at pusung mitmu king kasalpantayanan king daratang. King keyang ganaka, king keyang grasya. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, pakiramdaman mu la ring panalangin ning balayan mu, a mititipun ban parangal king kabanal-banalan a Indu ning Anak mu, ing Talapangabus mi, a mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu para king pamagsadya karing ain. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king keyang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, keka magmula ampong mikaganap ing sablang kayapan, ipagkalub mu sana kekaming matulang magmasusi kaniting piesta nang Mariang Indu ning Dios. King nung makananu mu lang makapaunang patakman kekami ring bunga ning grasya mu king kapamilatan da ring banal a misteryo a ume mi nang gampanan kagum ning Anak mu, makanyan mi mu naman sanang matulang kamtan keka ing kagenapan da karin banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ing parangal, samban ampon ibulalag da ka kaniting kapagmasusyan king pangaindu ning Nuan a Maria, a kapilan man Birhen. Uling pengagli ne ing bugtung a Anak mu, king upaya ning Banal a Espiritu. At samantalang e mebawas ing linang ing pangabirhen na, beit ne king yatu ing sulung alang angga, i Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang aming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, Ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulo na at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing kekaming Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan king pangasubling mebie. Idala mu la sana king masala mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anyawaran tamu ing pusung mapagpasalamat king milabas at kasalpantayanan a matibe king ganakan na ning Dios king daratang. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mu pung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. King mitmung kapanayan at kapasalamatan, idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing amanu a mikatawan tau, ing mibait busal tamu, ing Anak ning Dios, at Anak ning Indung Birhen Maria. Mapalad tamu, itamung ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mi ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka king banal a sakramentong matula ming tinggap ngeni. Mangaintulid kami sanang miras king bie alang angga. Ikaming sablang matulang pupuri king Nuan a Mariang kapilan man Birhen, Indu ning Anak mu, at Indu ning banal a kapulungan na. Iti aduan mi, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Kapabaluan pu, atin pung misa bukas keni king pisamban ning parokya, itang alas 8 ning abak. At alas 9 ning abak naman king bisitas nang San Rafael, San Rafael, Mexico. Ala pung misa keti king pisamban ning parokya itang January 2, first Friday, at January 3, first Saturday. Ing misa karing bisitas at komunidad sasakupan na ning parokya, mag-resume na itang gatpanapun ning January 3. 5:30 ning gatpanapun, Summerfield Homes. 6:30 ning gatpanapun, Barrio Bulaon. 7:30 ning bengi, The Houselands, Pampanga. Antimurin, regular schedule da ring misa itang January 4, Domingo. Alas 6 ning abak at alas 8 ning abak, pisamban ning parokya. Alas 9:30 ning abak, San Rafael. Alas 4 ning gatpanapun at alas 5:30 ning gatpanapun, pisamban ning parokya. Makasara ya pu ing opisina ning parokya king January 1 at January 2. Dakal pung salamat. Bayu pu ing tauling bendisyun, ulitan ku pu ing maragul a kapasalamatan karing egana-ganang ginusal, migpagal para king kekatamung milabas a kapagmasusyan ning simbang bengi angga na ngening bayung banua, ding anggang CPC, BPC, ampong religious mandated organizations ning kekatamung parokya. Antimurin, den pung peparam king kekatamung stage, i Engineer Efren Canlas, at ding memahala king kekatamung sound system, siyempre. Dakal a dakal a salamat, palakpakan tala pu. Pasibayu kekayu ngan pu, masaplalang bayung banua. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iduku yu lang buntuk yu para king masusing bendisyun. O Ginu, lingusan meng mipnung lugud ing balayan mung kaklis king pakalulu mu, ban ding sablang manalig king lugud mu, malyari da lang ayatad nukarin man ding kalam ning lugud mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, idake ye ing tula yu king ganaka na ning Ginu. Salamat king Dios. Happy New Year kekayu ngan pu.